Bueno, gracias a Dios. Ventilador Samurai recuperado. Por fin todo en orden. Por fin todas sus líneas en perfectas condiciones, en buen estado. Sobre todo los pernos correctos y todo lo que tiene que ver con la armada. Está perfectamente bien el equipo. Ya no hay cables pelados ni nada. El cenote. Sale. Todo listo. Solo me falta el copete de aquí y ya está. Arreglado el asunto. Aquí en Minimarca Electrónica Master Javier. Con la ayuda de Dios todo es posible su reparación, señores. Listo. Ahora sí, ahí fue. Ahí le puse ya la segunda velocidad. Tiene las 3 velocidades. Gracias, Dios mío. Ahora sí, a empezar a arreglar un teléfono. Así es la cosa. Listo.